Godmorgen. Ulloq aallarnerlugu KNR TV-kkut eqaarsaarfissanngorpoq. Masseriarlutit peqataaniarit. Ullumikkut ilitsersuisuussaaq Dan Jepsen. Godmorgen, Kalaallit Nunaat. Piareerpugut, eqeerpugut, imaluunniit eqiissaagut. Eqaarsaarneq ullaakkut, uanga piareerpunga, piareerpisi? Peqataaniaritsi, aallartilerpugut, kissassilerpugut, aallartinnarpugut. Qaa, peqataaniaritsi. Timi aalatilaarlugu ullumikkut kiagulaassuugut aasiit. Kissassilaariarluta. Ulloq eqqarsaatigilaarlugu. Ullumi nuannissooq. Nuannaarniarpunga, qiimaniarpunga. Eqqaamallugu aamma inissaqartitsineq eqqarsaatigaara taanna, soorlu suliartorussi suleqatisi aliasulaaruni imaluunniit kamakkuni eqqarsaannassusi, uangana ullunga allanngorsinnaanngilaq. Tassa aamma ila inissaqartitsineq. Nuannaarniarpunga. Eqqaamallugu qiimalluta. Aalatilaariarlugit. Malinnaaginnassuusi. Tamassi. Peqataaniaritsi. Kissasserpugut. Taava tunumullu. Taava pissutsit aalaqqilaassaagut. Kingullermik aamma pissutsit aalaarpugut. Kissasserluta. Eqaarsaarneq aallartilivippoq. Timi eqeertilaariarlugu. Pissutsit aalaarluta. Piareerpugut. Oqartuaannarpunga imeq pigaartorujuuvoq. Imerlusi. Taava siulleq meeraaninni ilaatigut isigilaartariga programmiuteqarama. Innariarluta natermut. Meeraaninngilaassuugut. Piareerpisi? Aallartilerpugut. Qulit. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Ataaserlu. Nuann, malunnaq. Ima sanneqqalaarpugut. Tamatta kisianni ajunngilaq, imaallaat iluaqutaasimavoq. Misileqqilaassavarput. Qulit. Okay. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, naggataaq, 10. Iluaq. Taava tullia. Imilaariarluta. Eqqaamallugu aamma qaqortariat fibereqaramik peqqinnartorujuupput. Soorlu ilaa mamakujumik mamarisaratsigu qaqortariat aamma taarserneqarsinnaapput imaluunniit iffiatortarlusi. Iluaqutaasorujussuupput, tamussilaarpunga. Natermut innaqqilerpugut. Taava massakkut niut qummuussavarput imatut. Aappaalu. Natermut piareerpisi? Kisitsissuunga, malinnaaginnassuusi. Siulleq. En. To. Tre. Nulu aamma trænerpagut. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Tamassi peqataasinnaavusi eqqaamallugu, utoqqaannguit, inuusuttoq, meeqqat, tamarmik ilaasinnaapput, misileqqilartigut. Peqataaniaritsi. Aamma qulit. Piaarput. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Issiaveqarussi tigusiuk massakkut. Uanga una atuinnassavara. Tamatta issiaveqarpugut. Meeraaninngilaassaagut aamma. Issiavik atorlugu ikkiarluta. Imatut aamma takutissinnaavusi sunaaffinni. Imaasiussuugut. Trænerlugu. Piaarpisi? Kisitsissuunga. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Imilariarlugu. Misileqqilaassavarput. Huu, kiak. Iluaq. Ilaatigut aamma citronilertarpara imera. C-vitaminiugami. Immunforsvarimut qanoq taassanerpara iluaqutaasorujussuugami. Piaarpisi? Taasiaqqilaassavarput. Iikkiarluta. Qiimalluta, nuannaarluta, ilaa. Qungujullusi. Kisitsiva piaarput. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Puha. Iluaq. Saami nassarama. Kiagulaarama. Programmi takulaariarlugu. Taava tullinnguuppoq. Meeraaninni aamma naterminngaanniit innaqqippugut. Innariarlusi. Meeraaninngilerpugut. Talissi imaasiinnarlugit natermut attortillugit. Taava ammuussuugut. Nati attungajaavillugu. Artorussiuk. Taava immaqa maanga ajunngilaq, naammappoq. Takusinnaavarsi ilaa. Artunngikkussiuk tamaat ammut. Ilitsersuut takutilaassavara. Artunngikkussiuk. Ammut, qummut. Artulaarussiuk maanga ilaa. Taava kisitsissuugut, imaasiuinnassuusi. Malinnaaginnassuusi, aallartilerpugut. Qulit. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Puha, kiak. Misileqqilaassavarput, kisianni aamma oqalaarusuppunga. Soorlu ilaa kaangisortarussi. Kaangi mamartorujuuvoq aamma kaangi mamarisorujussuuara kisianni peqqinnarpallaannginnami. Weekendimut nuukkussiuk taanna. Kaangisorniarussi immaqa arfininngornikkut sapaatiukkut. Ulluinnakkut kaangisortarnasi. Nalunngilara suliffeqarfimmi inuit kaangillertartut. Taava immaqa tulliani banaanit imaluunniit iipilit ilaa. Tassa siunnersuut. Peqqinnartoq. Nå, piareeqqippugut. Innarpugut. Kiak, nuann, qulit aamma ilaa. En, to, tre, Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni, sumumma akillippugut, eqqaamanngilara. Otte, ni, qassima. Asuliuna. Naammassivugut. Nikuinniarta. Huu, kiak. Naggataaq. Ullumikkut. Issiavik atoqqilaariarlugu. Taava imaasiussuugut. Ila, niu aalatillugit. Piareerpugut. Issiavik tigoriarlugu. Qulit. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Tasitsaalaassuugut. Kiak. Tassa siulleq. Tunumut. Imatut. Taava aappaa. Imaallaat eqeerpugut, uanga eqeerpunga. Kiaguppunga. Piareerpunga. Una malugisinnaavarsi. Tali aalatilaarlugu. Iluaqutaasorujussuuvoq. Iluaq. Aappaalu. Taava niugut. Aappaalu. Eqqaamallugu illit ulloq pigivat nuannertorujussuuvoq. Ulloq atorluariuk, ullumikkut qujanaq, tulliani takuss.